Ydych chi'n iawn? Mae'n yn gan am Lanberis lle ges i'r magu. Ma' na bentre ar droed yr Wyddfa, ac i fod o'n bentre bach. Ma' calon y pentre bach yma mor fawr a chalon unrhyw bentre arall. Ma' na gymaint o bethau i'w wneud, Electric Mountain neu dren fyny'r Wyddfa. Ma' na lwyth o bethau i'w wneud, ma' na chwaral a 4 cae chwara o Ewch i Lanberis. Dwi'n gaddo mi gewch i fwynhad yn gael ei fantio'n Lanberis. Os da chi'n osgoi'r Gwanwyn i'r haf, achos mae'r lle llawn twrist. Prynwch dina os da chi'n siarad Cymraeg o Ewch i Lanberis. Mae'n well na ffenis ar wain. Ma' na bentre ar droed yr Wyddfa, pentre fo rhywbeth i bawb. Os da chi'n licio dringo neu gerdded mynyddoedd neu swords mawr di rhydu, ma' na lwyth o bethau i'w wneud. Ma' na blyn a chastell o Ewch i Lanberis. Dwi'm yn byw na i mwy fy hun, ond dal Ewch i Lanberis. Dwi'n byw yng Nghanarfon erbyn hyn, achos mae'n well na Lanberis. O, dim bod o well, ond ma' na fwy i'w wneud o Ewch i Lanberis. Mae dal yn well na ffenis ar wain. Mae o'n well lle na Bethel, Deiniolen a Nant Peris. Mae gan Deiniolen Dave Brailsford a Tristan Ellis Morris. Ella bod o'n gystal a Deiniolen, ond ma' na ddal lefydd gwaith fel penis ar wain. Ma' na bentre ar droed yr Wyddfa, ac i fod o'n bentre tawel. Drwy lygaid rhai mewn bentre difau, a does na nunlla cystal. A mae fy nghyfreithwyr wedi deitha fi bod penis ar wain actually yn le rili neis am pobl le. Ond diom gystal a Lanberis.